Ini udah habis, tapi untungnya aku udah beli lagi guys. Jadi ini tuh guys, snack wajibnya si Mas Boris, isi PC dari Prof Bengal, baik Dokter Shiba. Ini tuh suplemen, tapi juga snack, jadi cara kasihnya tuh gampang banget. Dan yang terpenting, manfaatnya tuh bagus banget buat menguatkan sistem urinary anabul, biar tidak ada gangguan seperti susah pipis, dan juga bisa mencegah flu loh. Karena pasti udah pada tahu kan, kalau flu itu salah satu penyakit yang berbahaya banget buat kucing loh guys. Nah makanya untuk pencegahan biar nggak kambuh lagi, aku selalu kasih ini guys ke si Mas Boris. Ini aku beli yang kemasan 20 saset dan harganya tuh lagi promo banget guys. Jadi yuk check out sekarang.